Аԥсуа шәҟәыҩҩы, апоет Виачеслав Читанаа гьама ҳаракыла иаԥиҵахьаз аҩымҭақәа ҩуп ҟазарыла, жәалаԥшаахла. Ԥшшәы рацәала иҩычоу ицәаҳәақәа ухырхуеит, агәаҳәара урҭоит аԥхьаразы. Ицәаҳәақәа ирыҵоуп иара идунеихәаԥшра. Виачеслав ҟазшьала тәамҩахә змамыз, есымша иԥшаауаз акы аԥшьызгоз рҿиаҩын. Изқәикыз аус аҵыхәанӡа инеигон. Алаф иҿан, иҩызцәа рзы даартын. Апоезиа бзиа ибон ицқьоу, иҳараку абзиабарала. Анцәа аӡәы акы ииҭоит, даҽакы имихуеит ҳәа. Виачеслав Ҷыҭанаа имимхӡеит акагьы, ауаҩрагьы, иара убас абаҩхатәра дугьы. Уи даара лассы-лассы иуԥымло акоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Виачеслав Ҷыҭанаа ипоезиа ари даҟьа ҿыцуп. Цқьа ҳара иаҳзаамыртыц макьана. Иара ипоезиа беиоуп, ҳАԥсны аԥсабара шбеиоуп еиԥш ашәыгақәа рыла. Иара дпоет ҿыханҵаҩуп, дсахьаҭыхҩуп, ажәа сахьаҭыхҩы. Ԥақәашь ақыҭа иалҵыз, зжәар амҽхак ҭбааз, заԥсшәа хышәшәа ицоз Виачеслав Читанаа иажәеинраалақәа зегьы ҿырҳәала идыруан, ибзиангьы дрыԥхьон. Иара даушьҭымҭоуп Аҟәатәи ашкол-интернат, Аҟәатәи арҵаҩратә институт аԥсуа бызшәеи алитературеи рхырхарҭала далгеит. Аус иухьан агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь» акорреспондентс, ажурнал «Аԥсны аҟазара» аҟәша аредакторс. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан аус иуан арадио BBC аҿы. Корреспондентк иаҳасабала Аԥсны жәлар рхақәиҭратә қәԥара иазкыз арадиоматериалқәа азирхион. Иҩымҭақәа ибзианы издыруеит ҳәа ус сгәы иаанагон. Аха иҭаҿыцны сеиҭанарыхәаԥшыргьы исзымдыруаз даара ирацәоуп. Рыԥсы ҭаны ишыҟам анааугәалашәалак, абри тышак ахықә аҿы угылоушәа, абрахь хәыҷык уааиҭаҵыр, убрахь уҭаауашәа убыс сыншәо егьоуп. Ҳаԥхеит ҳәа ҳгәы ҳархьны, ара нас аԥхьа ҳгәы ааҳархьны, нас иаахаршҭны акәымкәа, уи дыҟан, дыҟоуп, дҟалоит. Иԥсҭазаара зегьы иқәыԥшра аҳҭнықалақь изладҳәалаз ала, еснагь ҳажәлар, ҳинтеллигенциа, ҳаԥсуара зымҩа рхақәиҭратә қәԥара иадҳәалан ицоз апроцессқәа ижәдыруеит еснагь, иара аӡәы еснагь зехьынџьара дыҟан. Аибашьра ҟамлар анаму, ҳажәлар ашәарҭа ду ианҭагыла, дасу иара иҭыԥ ааникылар акәын. Аимадарақәа имаз ихы иархәаны, аҳәаанырцә еицырдыруа BBC арадио акорреспондентс дрыдыркылеит. Аԥснынтәи даараӡа лассы-лассы ажәабжьқәа ишьҭуан, иналкааны иуҳәаша ируакуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Владислав Арӡынба иҿцәажәара. Имаҷым Виачеслав гәыблыла иаԥиҵоз ихәыҷра шықәсқәа ирыдҳәалоу агәхьаагара зцу ахҭысқәеи асахьақәеи. Игәырԥшаа-хырԥшаагоу амотивқәа убарҭоуп ицәаҳәақәа рҿы. Иара ажәеинраалақәа рыҩра далагахьан ашкол данҭаз инаркны. Иҩымҭақәа рнылон ажурналқәа «Амцабз», «Алашара», «Аԥсны ҟаԥшь» уҳәа. Виачеслав Ҷыҭанаа апоетк иаҳасабала уаҩышьала ихаҿсахьа даҽа хаҿсахьак иалаҩашьом. Ҭахак изымҭоз еилахарақәа зегь наҟ иԥхьеиҳәҳәон, ихеиршҭуан иԥсеиԥш бзиа иибоз ипоезиа адоуҳашҭа данҭалоз. Виачеслав ипоезиа есымша ицын, игәы иҭан, уи аԥшқа еиԥш амаршәа икуан, аамҭа еилахәашьыра иалганы амҵәыжәҩақәа ԥымҵәақәа ирԥриит, иахьатәи ҳабиԥара инеимда-ааимдо иаԥхьартә ирзынижьит. Акалашәа даан. Абас абри, абра, абас ҟарҵеит, абас рҳәеит ҳәа апротоколқәагьы дықәныҟәаӡомызт. Поетын, поетын азыҳәан, иара ишиҭахыз даан, ихы дақәиҭын. Зныкыр абрахь акы рҳәеит, арахь акы рҳәеит ҳәа имазма? Виачеслав Ҷыҭанаа апоезиатә еизгақәа 300-к дравторын. «Исызгәакьоу аҿыҭбжьы», «Ажәҩан баҳча», «Амш мҩас». Иажәеинраалақәа жәпакы ижәлари Аԥсни аԥсабара аԥшӡареи ирызкуп. Апоет апародиа ажанр аҿгьы ихы ԥишәон. Ҳара, нас, ишыжәдыруа еиԥш, ҭаацәа дуун, ҳан аишәа лархьоз, быжьҩык ауааԥсыра астол ҳахатәон. Шәан амшәақәа ӡәӡәаны астол шәахатәы ҳанааҳақәҿылҭлак, ҳара зегь ҳааӡон, иара дыҟаӡамызт. Адәахьы ҳандәылҵны ианҿаҳҭлак, уара уабаҟоу? Умааиӡеи ҳәа. Ҳанхаҵыхәан баҳчарак ыҟан. Абаҳчара аҟынтә идәылҵны даауан иблокнот хәыҷ кны. Убра иара тәарҭас иман, убра иара гыларҭас иман, абри иажәеинраалақәа рҿгьы ижәбоит шәара, Сбаҳча ҳаниҳәо, аҵыс абаҳчараҿы, нас ашәҭқәа ҳәа. Абри зегьы убрантәи иибоз акәхарын ииҩуаз. Иҭабуп идуӡӡаны ҳәа шәасҳәоит, дахьышәгәалашәо, иажәеинраалақәа шәахьрыԥхьо, иахьаашәыртуа шәгәаҿы дахьҭоу. Ҳахьӡандаз ҳәа ззышәҳәо уи ахаан игәы иҭеикуа зегьы дахьӡаӡом, аха абра иаатәоу зегьы, шәгәы иҭашәкуаз зегьы шәахьӡартә еиԥш, ақәра ду нышәҵыртә еиԥш, ҩынтәны, хынтәны, ԥшьынтәны иара инимҵаз шәызегь инышәҵо убыс Анцәа иааиҵа. Алитературатә гьама змаз Виачеслав иԥсҭазаара шкьаҿхоз акы иҵанаҳәозшәа, есымшааира дыццакуан, дзыхьӡарц ииҭахыз рацәан. Иара илахьынҵа идыруазшәа, аԥсра атема иаԥҵамҭақәа рҿы иубарҭан. Мап сцаӡом хара, ишәыцзаауеит сыԥсы, ишсыцыз еиԥш ара, арҩаш кнаҳа абжьы. Абас иҩуан иажәеинраалақәа руак аҿы. Иахьа иара дыҟам, аха иҟоуп иҭынхаз ажәа. Ирызҳауеит имоҭацәа. Дара агәаларшәагатә хәылԥаз аҿы рабду иажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Сыӡуп абаҳчара, сгәырӷьоит сара, амрагьы жәҩанынтә иаҿуп аԥхара, иасуеит дыкәандаӡа аԥша лазыҟәҟәа, иахьа сгәы насыԥла иҭәуп ихыхәхәа. Абақәра аҩыҵаҿ ашьацра ныԥхьаҳәа, ицхәраа инеиуан аӡыхь хәыҷ ахьхьаҳәа, избон сара ссиршәа ҿамҩак санаҿыхәа, сгәы аҿыцит, сшьамхы арҵарит, даараӡа исыхәеит. Аԥсуа шәҟәыҩҩы, апоет Виачеслав Ҷыҭанаа иԥсы ҭаны ирҿиара зызкыз иуаажәлар дрылагылазҭгьы 70 шықәса ихыҵуазаарын. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.